2025, so manufacture 2023. So, yana nga December, ma-expire na hiya. Yana la December po. Oo. Kailangan Oo, ma-consume na ini hiya. Pero usually, an mga hidden la ito nga rule, an antibiotic, mga tambal, usually, pwede ito namon gamiton 6 months after an expiry. Pero diri gud ito dapat. Kun waray gud iba, pwede ito magamit. Pero an efficacy ito, mas hinay na. Amon ginpataas-taasan la namon dosage. As long nga properly, kuan hiya, properly stored. Makita niyo an color han iya, amo sinisiring ko ha iyo. Di ba? Dark, Oo, dark. Amber glass, dark hiya. Basta-basta. So, an pag-withdraw, amo la ini. An kadam-an man gud sini niyo nga diri nawawara an bubble. Kay usahay, di ba, hiwalay ini hiya. Pagbutang nimo, igo la nimo ginsugad. Pagsugad nimo, imo ituyokon nga ma-lock gud hiya. Kay kun may hangin didi, diri ka gud ito makakakuan. Ha? Tapos, pagbutang nimo dida, imo isugad. Tapos, an imo kamot, sanayan la ini hiya. Taha. Makuha na ko hin 1 ml la. O, 1 ml. O, pananglitan pa siring, an siring nimo sugad hito, diri nawawara. O, an teknik nimo hito, imo la isugad. Tapos, hinay-hinay duso. Ig-ubos, tas hinay-hinay la. O, pwede nimo pitik-pitikon. Basta kuan la. Aray na. Tapos, safety first. An iba, pag injection, nagpupugol pa, nagsusugad-sugad na. Amo iton bantayi niyo, ha? Kay usahay, nakakapalit kita hin kurog. Ayaw gud kamo pagpalit hin kurog nga kuan, ha? Kun an kamot an kurog, sir. Kamot an kurog. Kailangan diri kurog. An kamot gud an kurog. Sino man makapot hadi? Kapot, kapot. So, an aton kuan, amo ini an keel bone man ini hiya. So, an pitso, an didi, an duha nga. So, ma-feel man niyo, adi man, oho. Ano man, sir? Tambok, sir? Diri. An pitso, ba an pitso ito? Basta may sakit, magasa. Magasa. O, kitaon niyo, ha? So, didi, o, may unod liwat hiya, pero diri kita dida. O, kita na gud. O, amo man ini an keel bone. Ay, kulang ito. So, adi na didi an iya balon-balonan. So, adi kita didi. Usually, kun matambok ini hiya, malison ini dinhi, ini bukdo ini hiya. So, an aton site, adi didi. Ah, oo. Sa unod. Sa unod. Kay kun matambok ini hiya, diri ka na magsiring kun anon angle, basta idiretso mo la, diri ito mala. Unuran man siya da. Kun diri unuran, amo man iton problema. Diri nimo ipiperpendicular gud. Imo na la estimaton kun hain dapit an iya unod gud. Kay kun idiretso nimo, diretso ka han bukog. Bukog. Di ba, cartilage man eh, mahumok ngani ini kitkiton. So, kada kilid, sir. Pag kuan na, usually, magdakop mo manok. An kuan na to, nasugad. Di ba? Sugad man, di ba? Ano? Para diri mabunog. Oh, an iba? An iba, madagko no, kuan, nalingkod la. So, Nayangon. Diri ito hiya mga kuan. Tapos, adi na didi an pagtutok. Tutok. Sugad la nimo. Oh, easy na yun. Easy na lang yan. Buhi pa. Di na po. Nya kay kung buhi man, pugo man ito. So, adi. Ano